Helo, dwi'n ôl Awesome Nesorama ac fi di arall o Forza. O'n i am wneud Minecraft ond nes i meddwl beth am wneud gêm gwahanol. So, dwi'n wneud Forza heddiw fatha'r episod dwytha. Ond dwi'n gwybod sut na i cael at yr XP board yna. Fyny dyn nhw'n mynd. O na, fan yma o. Faint mae'n reid i chdi. Fatha'r boards yma, maen nhw'n reid hyn XP i chdi. Skill chain, iawn. Na i dorri hwn yn iawn. Bwff. Dwi'n roffi gwynaf y boi na. Ond i am ni ras arall. Dwi'n meddwl mynydd wan. Efallai na i sign up neu i'r un yn Alanco. Race, oh no. Race won't sign up. Be mae'r hub? Beth sy'n gallu gwneud y hub yma? Os ydych chi'n subscribers, commentwch lawr yn comment section be byddech chi'n gwneud yn y hub, chos dwi'n dod i fama lot adra. Wel, dwi rili byth yn dod yma, chos dwi'n hoffi wneud bucket lists. Bucket list gorau fi di un o'r ei off-roading ma ar un mewn lle golf. Hyn ydi bucket list gorau fi. Sports cars. Sprint. Gyda fi ddim sports car, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr os hwn ydi o. Okay, please wait. Dwi'n di gweld y starting grid thing yma gynta. So yn gynta mae hwn. Hyn di yellow bands i gyd. Dwi efo yellow band. Wedyn mae hyn efo green bands. Ond dwi'n fama. So dwi jyst mynd i wneud y ras yma trio curo. Jyst gafal y thing ma lawr. Ras dwytha fi gysi gynta. Ond ras gynta fi ar Forza yn episod dwytha gysi olaf. Ond yn y ras yma yn y ras dwytha gysi gyntaf. Just yn cael ymlaen ag dwi'n gweld y destination yn barod. Di hwn ddim yn trac mawr. Mae'n sharp turn yma na. Mae'n ceir lot mwy sydd yn efi achos sports cars dyn nhw fydda i neu 100 arall. Mae'r Jeep yn car da i neu off-roading, so dwi'n offi hwnna. A naddo dwi heb di methu checkpoint, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i golli'r ras yma, definitely, chos maen nhw efo ceir gwell na fi. Dwi efo just sport car. Gobeithio na i ddim dod yn ôl dal ddo, chos dwi'n angen at least dod yn top 3. Nes i ddod yn gyntaf tro dwytha, ond i'n gobeithio os ni'n top 3 neu rwth o'n ond nes i ddod yn gyntaf. So, dwi'n ôl o wan. Actually, na, dwi ddim yn olau mwy. Mae'r car to fi, mae'n car slow, so gobeithio na i giro. Neu at least dwi yn top 3. Wel, mae'n y car ma sy'n enemy fi. Enw fo ydi Doca, fan yma o, y car melyn na. Mae o'n online enemy fi, so dwi yn curo yn rhan fwy ar rases fi adra. A dwi'n i beatio o'n fanna, so dwi'n meddwl ai at least dod cyn y fo. Os dwi yn fydd o'n dris fyddai'n hapus, chos mae o kind of rubbish ar dwi'n well na fo pryd dwi'n chwarae. Ond enemy fi ydi o. Enemy, I hate you. Dwi'n yn offi fo. Na, dwi ddim yn offi fo. Dwi dal yn watch replay. Dwi'n sgol replay o fo. Fydd y replay yma'n dda gobeithio. Dwi'n cychwyn. A wedyn dwi'n mynd fel yma. Dwi'n crasio yn rwla. Mae'n anodd controlio ceir chdi yn hwn. Camera type. Game cameras.
take photo. Dwi'n ei gymryd llun am ddim reswm, na. Dwi jyst mynd i cael ymlaen dreifio fama. Ella neu jyst chwilio am bucket list neu roedd fel mae'n neud 6. So yn well os o'n i wedi cael, ia dwi'n gwybod hwn, so yn dda os o'n i wedi cael fatha roedd gwell neu yna. Fatha yn fama mae'n dweud bod gennym fi car rubbish, chos gennym fi BMW Z4 11. Ac o hyn mae gennym fi 2 wristband. Na, fi di'r ail gorad neu rhywbeth o fama. Dwi'n gwybod be mae'r 2 a'r 9 ar un beth am feddwl ar y wristbands. Comments down below os da chi'n gwybod ag continue. Dwi definitely ddim wedi cael ben isio. Dwi wedi cael lot o credits, balance wedi, iawn, fi'n a lot. Winning reward, hynna mynd o credits, balance, di hwnna, ag difficulty, oce. Dwi wedi cael lot o credits, ag total XP 3,000, ag iawn, mynd a lot. 1,000. Level up, new wheel spin. Iawn, wheel spin, gobeithio na i cael car gwell. Wheel spin nath o ddweud, dwi'n meddwl, dyna be nath o ddweud. Please wait. No thanks. Dwi just open map. Okay, mae yna rhasys gan rôl am fama yn yr oth. Yn fama, mae yna fatha rôl am fama, mae yna bucket list. Ag Ie, ges i credits. Wan i trio ella cael dwi'n mynd i os fwy rai teleportio i rola. Dwi'n mynd i fast travel. Dwi'n mynd i just fast travelio i fama. Nath o gostio chdig o credits. Ond ddim ots, chos rhaid chi fast travelio i llefydd off a map. A mynd yn haws, chos wedyn. Fe rhaid mynd i prynu peth o The Auto Show. Dwi'n mynd i wneud car fi edrych lot gwell. A mae'n deud fama pa ceir gennych chi. So, nid eisiau. Mae'r thing dweud just please wait. Bob tro, chos bod fi'n newydd ar y gêm yma. Mae'n annoying. Select. Just y car yma genna fi. Ond, design and paints. Okay. Design and... Okay, please wait. Okay. Car select. Paint car. Yeah. Actually, dwi'n gwneud my designs. Dwi'n mynd yn gyfa i gynta. Dwi'n isio BMW pa lliw na nid o. Na nid o'r lliw yna kind of thing. Fel yma. Ia, neith y coch yna. Dwi'n neith y bonnet. Dwi eisiau gwneud car really funky, so bonnet lliw glas. Wing thing fo, mynd i fod yn... gennym fo mi fo'n wing. Paint mirror. Yes. The car is gonna be... Okay. Wheels then. Dwi'n mynd i fod yn... Dwi'n mynd i cael wheels gwyrdd really gola. A wedyn dillad. Sy'n yn da. The army colour neu rhywbeth fel yna. Zigzags. Mae'n edrych yn weird. Dwi'n offi'r lliw yna. A wedyn i'r... Hwna na i wneud fel...
Dwi'n mynd i wneud o win-ish kind of thing. So hwn, yn fama. A dyn, so wan dwi'n meddwl bod fi wedi gorffan hwn, sef, no, name, dwi'n eisiau safio'n byd, back, one, okay, so back one, save to your current car. Wedyn dwi'n mynd i adio stickers yn dweud Xbox One ar y front, ar y bonnet, a wedyn dwi'n mynd i wneud episod o y car yn y episod yma edrych yn cool. My designs, dwi'n mynd i gweld beth yw hein. O ia. Ella hwn dio. Okay. On print design editor. Adio. Apply shapes. Dwi'n mynd i rei fatha. Ella na i rei hwn. Toggle the background. Toggle background. Okay, dwi'n gwybod beth i arall hwn. Not much. Right spin ella, so right spin. Dwi'n gweithio. Okay, so X colour. No, okay. Previous colours. White stamp and stamp. So fe reid y rwl ar y car yma. Ella hwn ydy'r car, dwi'n gwybod, stamp. So, skew. So, like to cut. Just in the show. Toggle background. Rhaid neu hyn o'r lle, ond dwi'n gorau eisiau hwnna. Okay. No, so back, save to okay, so die layer, apply it. Group. Paste. Okay, so save. Name of them. Done. Okay. Logo. Fancy. Cartoon. Scary. Enter text. Text is visual title and description. Bob. Gos wnaeth hynna weithio. Okay, so once car select. That's a bit by
Okay. Mae'r car yma'n edrych bach yn funky wan. Say up, down. Barn finds. Not discovered. Can't be discovered yet. Hwn di'r Jeep. Mae yna police car yn rwla, dwi'n gwybod lle mae o ddo. Mae yna police car ti'n gallu disgyfrio. Hwna fatha bws. Okay, so turning. No, actually. Okay. I'm boring weithiau pryd mae just did please wait ag ti just gorau disgwyl a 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 disgwyl. Oh, I'm fine. Get back. Upgrades. Custom upgrades. Okay. Dwi'n mynd i wneud... So. Nath Cymdar wedi ddysgu fi sut i wneud hyn. So. Dwi'n meddwl fydda i wedi digon o pres i wneud o. So. Dwi'n mynd i wneud hon y gear. Ow. Okay. 800 credits. Wait. 1,000 and many credits. This many credits. Okay, dwi'n di gorffen neu bob un wan. Back. Back. Dwi'n mynd hein on. Please wait, please wait, please wait. These school just gonna have one. Okay. Ella wneud hwn. Wait. 4 tokens will do. Buy and install. 3 tokens. 2 tokens. Oh no. Okay, I'm fine. Dwi yn mynd i fynd rôl i dreifio i weld sy'n ma yn fatha. Dwi wedi dreifio yn y car yma fel yma eto. Mae'n yn ffain. Mae'n well i controlio wan. Chos fatha sbio hwnna, rhaid chdi jyst troi yn ôl. Actually, diolch fatha. Mynd i mae o fatha o'n i'n feddwl. So, mae hwnna'n mynd i fod yn haws i fynd i fama efo. Dwi'n mynd i trio chwarae fel ma'n lle. Mae'n haws o mae fi. A wedyn os ti'n crasio fewn i coed, fyddech chdi actually gweld y glas di smasho chydig. Ond os ti'n neud y lot, mae'n digwydd o. So, dwi'n mynd i trio cael cracks. 2 hours later. Boom. Dwi'n bach yn stuck wan. Ella na'i reversio. Mae'n fine. Dwi'n mynd i trio teleportio. Hwn ydy'r... Ac dwi'n mynd i enni'r episod a hwn ydy'r airport.